Pausada yumpum uipa maru uipa pau kara update tawjiri. ZUF na apon may miyat kantem tarok bagaloy na NSN amigi matakta akan bawa fam tamlakle. Zali yagrong baudu Asam Manipur amati nagalat gi former president atuhan abon may bo. NSN amna minungsi laytana atok lambagi tawang kantem tawi ane Zali yagrong United Front ZUF na fang torakle. ZUF के सेरुल अमन आई सितंबर थागी आउके बसेट को निथोइते तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर दगे किलोमीटर खरा चलगा लैप पालोंग विलेज द एनेसन आयम अथुवान अपन माइबो मियुबेगी मिरुंगसी मसेट अमत जाउतना मिहाथीना आतोखिबकी थवंग असिना तोंगान तोंगान बमतम द थोखिबा थक्तो क्या द एनेसन आयम की मेउक्ता लैबा माखोइगी मथक्ता वागांगबा मखोइना तौबा थपक्ता चानिंगदा बोलिबा फरुक क्यागे लसिंगबा क्याबु मिहाथीना आटखिबकी थवंग अतुना ईश्वर की मेउक्ता लैबा फत्रबा मियोइसिना तौगदबा डायबिटिक ओइबा एनेसन आयम की थवंग अदु अमुक नावना उथोगले मासिगा चपमाना मखोइगी थवंग द चानिंगदा बोलबा अमदि आसिनाबा पुरकपा ngamdabaga loinana miyam gidabak ngagpham thokpa wangang lupa kitamak athuan apon mai bo hat ke jauna hat ke ba thong asi enesan am ki pangtaba thong ne zerolson hai leikitaba athuan apon mai jali jangrong amati naga sing jauna lamda masigi tongan ba fur ke akin bak chok thaba leitan honna biram pa lehaw asi asyang ba mapare ne asyang ba maribak ningba masak ne asyang ba maribak ningba misak ne marmasina jali jangrong miyam abadi naga jauna lebindere pa pro kodeng make masagi oiba hag masa-masagi oiba wakal launching atau panam cintuna tamna na bakita magmi oiba ama ba mihathina atokpa asigmak minang silay taba enesan ayam gi thawong aside yamna kahen ba thawong amane amarom da miyam gi mitmang magtadagi paramilitary jaun state force sinjawar ba tharum mapam mamadage nangtil bobopta abon maibo enesan ayam na namfu da phaki bai base wanghang ningai oi aiba galoina thawong atu yamna chingani oiba aron ba khojin thawrang amagi makhada sathaba thawong ne awang bathakin basdegison asan system to mihat pasing atu athoba matam ki manung da phatuna imong manung da achumba well fangalu ana lu pasina India government amade state government apel torakle wan thoklei taba amadi thamoi pan taba ki mihat atu ZUF na jamna han thaba thaki thongni aina loba galoina athowan abon mai namarung matam chanan leikida pada awaba phongdok sari ai galoin neimung manung ki awaba tasu saruk yari aire atopa pau amadana Kosem lan uwana bahonare People's Work Group Marxist Center. Haukiba thakra ki mamang dalu pasina tungi jumbiril warakadori bana arul sengi maraibak leble balam namazige. Amada ngaraba Loisan Council of Higher Secondary Education Manipur Kosem ge. Manung dalai ramba chanai na pasing Loisan duna tangdu laita bambong amada lai duna mahiroy kunai ki damak. Asang batabak thorum sing pang bang hamana na bahwana duna lakhe. Laibak thiba di masagi dakhan ba phamthol tabu mihoba sagai ki maitan asiba kharana hariba. Loisang asi ba tumus tanai na dul henna bahwanari loinana kosem ba khabai khara chadun or khaidun lan uhonna bahwanari aina People's Work Group Marxist Center ki cherola bana aire lobase ki Central Media Coordinator ki secretary Comrade Len mitaina thatorapa cherola sin hai lobasna ho ki ba tha amaki manungda aire ba loisang asi ki sanai na ba pumba loisan ba loina loisang asi bo ot khairi ba mioi Nepal kosem ki office ta sangbada atheng batham dun la ke bane laibak thibadi lupasina arba loisang asikidamak jai fana da balokhiba wari batu thawaidabagi mong amada kosem chairman amada secretary na kari kidamak arba mioi nipan adu loisang asida sakhali bano abase asobo wang amu ware arba loisang asigi employee association of power laibak miyam kana dungte ki fogliba pause sing da loisang manung ki amot pachanai na basing amadi tang do laita hantre basing kana kana no haiba phawu phongdok tun lakli bane adu bahariba association asibu council bo or khaiba jawriba makhoi nepal ge manungdagi amra sasinaba association aina pawbu phongdokpaga loina makoide lande asumpani aina baktuna leire cherolasin hai tasengna hariba bio nipan asina sumba waraga dikarigi dama council manung employees singdagi sel khaiduna jambem laba kauba amagi rehabilitation center da pirebano aiba asi asobo wang amane hariba bio nipan asina makoigi dama lepina daba civil society ki maikum upliba masana general secretary apni aijaba amada thengkhang ka da selfie dun lakhi aiba lupasina kumna khange asigumba chanai na basing asiloisin dun hatang du leita bombong amada lehenna na bagi dabak lupasina lorok bo warepo thawai da basing lupasina kaidongoi da phangpum thopusing phangandana tokloi aibasin ningsing kadabane mamang thakta harba loising asigi ahangba posing mansanna bagi damak laukhiba posing ki matang da phawba chanai na loisin ringi da handa kamuk September gi sajat nipan da kosem ge secretary na khonek piduna konam piduna ahangba posing launa bagi damak tholakliba notice asi sanana ba janaba jaroi da ba made loinana COVID-19 ki pandemic
Maragasida harba posting lobo giritan examination toba haiba si maram chadaba chanaba yaroi daba mane karigum anam kanduna harba examination si pang phong nal bhonar badi maduda thokpa afapata ki thorang pumba secretary and chairman pogada bani haire India na Asia gi ahanba hybrid flying car launch toba yana laire lambi sa thok sajin toba hiana khutong chaw piragadaba Asia gi ahanba hybrid ki apaiba car India na athobada launch toba yana laire haire Binata Aeromo Mobility की वेबसाइट की फंगबा को पमारोल की मतुंगिना एयरक्राफ्ट वाइब हाइब्रिड इलेक्ट्रिक BDOL as a passenger sing tongba yaba makal की ओइगनी अमदे कार असिदा तोंगबा याबा की चागना मियोय अनिनी हाइरे अमरोम द रोटर कॉन्फ़िगरेशन को एग्जिट क्वाड रोटर ओइगदा फ्लाइंग कार असि की पावर सोर्स ना बायोफ्यूल की जनरेटर सिंग ओइबगलोइनर कार असिना पाइबा ngambagi sang ase pungda kilometer chama kun oidana minute humpu paigani haire panbajabade range na kilometer chama oigada service selling na fit lesing hum oiba apaiba car ase mi puba por hon bajaw medical emergency kidam ikoi koi thaba matam ki manungda India na sinargani an civil aviation minister Jayoti Aditya AC Indian handa to phangdo ki bane Angang sing dasa taba crime thing si masih karam na thokal loidagi haiba punna khangmina si Jenims director Department of Psychiatry Jenims ki partnership loina Department of Justice Ministry of Law and Justice Government of India na sinduna angang sing da chathapago naibagi matang da stakeholders sing training amadi sensitization project launch tawkre tharawadu da Jenims ki director Professor Devan Singh Laisram hai pokso ki case mayam ambali jarga su training amadi sensitization asi yamna maroi karigumba asigumba project amalo khalakliba asi thagaringai ni loinana aikoi puram na wakal tamina ba mathau tai loinana masida media gi asuba thodang lei media sna mafum da message oina pau oina natrakan diagram oina pangtong na dabagi damak sandokada bani aikoi isa issue da asigumba crime asi tholokpa yabana crime asi amuk han tholok tana bai koi punna khangmina si loina ta tambi hause Angang sing the oat neighbor amadi masi karamna thinkada ge habita project asina to kimate kana kane ayaki mege de gisu tawi apa tawgane tharamadu da saru yaki ba Jenims ki medical superintendent TS location hai angang sing oat neighbor gi ngak thukna da puthorek le pokso ekasi India da thengba thengmalle aikoi bu angang sing sexual gi ba crime sing thingna na phona bina se loin na aikoi punna masi gi matang da khangmina ba mathau tai makha tarakba atopa pau amadana Attackers in the eastern Afghanistan that Taliban attack Satharpada Manga Sikre. Attackers in the eastern Afghanistan that Taliban Singikari Amad attack Satharakre. Tadogado the Taliban fighter ani Misamahum Sikre. Agastagi May Chalapada Kabul Engak Pasin Krabamatum Taliban Singimatakta Satharapa Kwaidigi Noba attackers the second Dabakulai pipes in the Jalalabad Ki provincial capital the Taliban Gikari Amatanaway Caps in the attack Satharake. Madhuda Taliban fighter ani gas station attendant amaga laikide haidorok pemberuna panduna angang amus laikide atau petaduk amatan Taliban ani sol ka angang amus sondong maina panduna sike tadok asi atau Taliban gi gari amada bom pokhai lakpada asok kapan amati asiana yaw khibane haujuk phaba gi Taliban gi mathakte attack sa tharge bu kana batun claim thorok palaitre ado Islamic State kangbu waram gani aina singnare Gujarat ki accident da miyoi manga sire Gujarat ki Morbi district da ngasi car amana khamduna laiba Tragamada Thomson Batagi Manga Siri and a police officer Amana Pondokre. Morvigi Deputy Superintendent of Police Radhika Parana Fondo Pumatungina. Taudogasi akan pada Morbi Maria Rotalaiba Timbadi Kun Manata Tokibane. Maraki driver na control Kaputa Bataki Lambina Kalda Kam to Labor Tragamada. Thomson Batu the car Adu the Tonglapam Manga Kutata Seke. Like it up a mere Punamakras Tandaki Amasumako transport ki business Taubani and a Fondo Lotonati Esmin Haike. Makoi Morbid town daki malia tamna satpagi lambi da lebak thiba thaudogadu mayokna khibane aroibeda content sing asiki marweba pau khara asiba pau tamjariba mani local news YouTube channel amade Facebook page asedagi yang biri popon mok buthaga sari channel asina tumta kanarabadi subscribe to video na subscribe to bir holoina like and share to busu kabi kan namak po amuk hana thaga sari